Sese. Ano? Say thank you. Thank you po. Thank you, Tita Rio, for my clothes. Say thank you. Ayan. Nalagay ko siya sa cage kasi makulit to eh. Kung saan-saan umiihi. So, yan. Pero binababa ko yan pag iihi siya para hindi siya dito nagkakalat. No? No, baby? Fresh na naman. Bagong ligo. Ayan. Bagong ligo. Bagong palit higaan. Kumain na. Umihi na. Sumain na. Tutulog na lang. Nakaipan pa. Grabe naman. Ano? Sarap maging pet. Love you, baby. Oh, sleep ka na. Sleep na ikaw. Tapos na agenda natin. Good night, baby. Love you, Sese.